Yo Joe, est-ce que l'objectif à atteindre est clair pour tous? Yo Joe négatif. Le type qui dirige ce pays est un dictateur de premier ordre. Son peuple réclame la liberté. Dans ce cas, nous allons les libérer. Yo Joe. Yo Joe! Ce serait parfait, le problème c'est qu'on ne peut pas, étant donné que ce peuple opprimé a rejoint le camp des terroristes. Justement, G.I. Joe est là pour mater les terroristes. Yo, Joe! Exact. Et si nous matons les terroristes, nous prenons le risque de provoquer un conflit nucléaire avec la Russie. Selon Œil de Serpent, ça va être la chienlit. Notre stratégie devrait être de se replier. Non, ce n'est pas une option, vu que ce dictateur a utilisé des armes chimiques pour exterminer les enfants. Yo Joe! Et ce qui est sûr, c'est que G.I. Joe ne peut pas laisser faire ça. Yo Joe. Déboucher, déloger le dictateur signifie installer les terroristes au pouvoir. Et c'est hors de question. J'ai oublié la Russie. Il faut bien qu'on fasse un truc. Bonne idée, œil de serpent. Exercice d'entraînement, pilonnez cette dune! On a réussi. Ouais, on l'a eu. Trop fort. On rentrera jamais à la maison parce que... Pour ce dernier challenge, vous allez réaliser un plat avec l'ingrédient dont vous avez le plus horreur. Pour Bob Belcher, l'homme qui oblige ses enfants à travailler gratuitement dans son resto et qui ne fait aucun bénéfice malgré tout, voici un pigeon. Oh non, pas ça, pitié! Pour Alfredo Linguini, un chef français qui est tellement médiocre qu'on lui a donné un nom de pâte italienne comme surnom, voici un rat. Oh non, sacre bleu! Pour Bob l'éponge, voici simplement de l'eau. De l'eau? Qui a choisi ça? Il vit dans la mer, bande de crétins! Ça vous arrive de réfléchir? Oui, par contre, je ne sais pas nager, chef! On dit oui, chef! Espèce de vulgaire alternative au tampon couleur de pisse! Et enfin, pour le chef dont la cuisine et la personnalité sont un peu trop binaires, voici les tétans, des âmes réincarnées d'extraterrestres morts. Pour être franc, ce sont les MST qui me font le plus peur, les enfants. Candidat, à vos fourneaux, partez! Je vais faire des pâtés de crabe avec une sauce rémoulade de tomates cerises, en versant un verre d'eau. Oh, je m'en suis mis sur moi, je vais me noyer, quelle horreur! Ah! Enfin, j'arrive pas à l'éteindre, enfin! Je vais faire des hamburgers aux pigeons farcis à la feta, à condition de réussir à ouvrir les yeux. Oh mon cœur! Dis Tina que balance ton porc, ça va dans les deux sens! Je vais faire des linguini au rat rôti, à condition d'arriver à découper et décortiquer ce satané rat. Non, fais pas ça, c'est mon oncle Joey, je t'en supplie. Je vais faire un gâteau volcan au tétan, les enfants. J'ai juste besoin de verser les tétans à l'intérieur du cratère au chocolat. Oh putain de merde, baissez-vous! Je vais les capturer avec ça. Piou, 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 j'en tiens un. Piou, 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 piou. Allez, revenez vite dans votre boîte, vilain tétan. Écoutez papa, c'est la bande de spectres mal élevés. Et vous trois, les tétans, bande de bouseux, soit vous me faites un risotto délicieux, soit vous foutez le camp, c'est compris? Oui, chef. Voyons voir, comment décrire ce risotto? Je sais, il vient tout simplement d'ailleurs. Nous avons un vainqueur, c'est l'église de Scientologie.